E wakanui ana ngā kuini me ngā kīngi o ngā kōanga reo i a Puanga mā Matariki mā te waka tairanga i ngā kākā uwaka ataata i te whenua. Ko te kaupapa o tēnei rangi, ko tēnei kaupapa e kīia nei ko Puanga mā Matariki, ko ngā kuini me ngā kingi. Ko te kaupapa ko mō ngā mokopuna, me te matua hihia ki te mau kākahu papai, ko ngā kingi me ngā kuini. E whakamīaro ana tēteʻi o ngā kōtiro i te kaupapa o te rā. A Kuini, a Kuini. He ataahua matapana ko te me te Kuini. E witawita ana te ngākau a Nikki i tēteʻi o ngā waeine ki te oki mai ki te tautoko i tēnei kaupapa. Oh, he ātaahua, he ātaahua, um, harikoa katoa i te tae mai ki te um, tautoko i tēnei kaupapa, ki te noho tahi ki taku pēpi. Ka mutu, um, ko ia te pēpi whakamutunga o te whānau, Nā reira, kua ro, kua ro au e matangaro i ēnei kaupapa, nā reira, e, e harikoa ana. Ko te kotaitanga o ngā kōanga reo te ia ia o tēteʻi māmā i a Ngā Wai Ko Wai. I pirangi au ki te kitea ngā kōhanga katoa, ki te tākaro tahi, um, ki te whakanuia i a Puanga, um, oh, it's mahi tahi tātou katoa. Kei te āpōpō ngā whakaaro o te kāhui kaiwhakahaere. He māmā noa iho taku moemoeā kia tū tēnei kaupapa ia tau, ia tau. Kei te pai o te rangi ngā manako nui a te unga mokopuna mō te tau au i a rātou e kanikani taʻi ana ki te pai o te whenua. Aroha Broughton Pue, Taiuru News. Ko te reo.